BJP Howraghat Mandal Mohila Morcha ahin pen patiri ponsi akejoi pen sosma keron pon lapen free eye checkup camp kapado pon. Howraghat constituency keparlo Sangtimini lakha hini Jowa Tularam Boro Medium School along Tezpur pen kevang Lion Club atim mate eye specialist atum ahin pen free eye checkup lapen sosma mate mekdong plap keron asai kedeng pon. Laso asai lake Howraghat Mohila Morcha ahin pensi chepatiri pon. Lapen laso asai along Karbi Anglong Autonomous Council Medical EM Khonsing Rongpi nangchetongdunsi mei arni pidunlo. Phuloni pen Mirjing Hanse report, Karbi Daily News. 2 nong Balijan arong along emek kechelang isi a-camp nelitum dak, emek kelang aphan isi a-camp nelitum di. Labangso a-camp along Jorhat Lions Club pen ta vang, doctor atum bangphli vang. Lapen ke labangso akejoi pen emek kechelang ichu a-camp abang ke pini jet pen sitame aphrang nelitum isi a-camp bi-etlo, Howraghat along, lapen non isi ako mo penap dothulang. Labang ke 2 nong Rongkut High School along abang. Pini ladak prai bang 607 amonit atum pini ladak amek chelang longlo. Chosma ta longpon longlo. Lapen ke chosma pen ketheklongle atum aphan sitame ha Jorhat an amek chelangji aphan avarsai sitame ladak pini itum list kori ponlo. Lions Club atum ani chechaksi hadak an sitame alanglitum aphan mo nanghangpo pusi pu mobile number pen nelitum en-un-etlo. Pen ke isi alam ke sarpi atum, mane arta ke-ong atum si bisi nelitum kehanglo. Prai 40 pen anpara arta ke-ong atum aphan si pini abang ke ladak abang ke nelitum kehang. Lasi prai ardeng sarpi atum ta dak adung arai do. Atum tame chin chot chot sitame vanglo. Ako rong agang pura sorkari sorkaman atum an tame nangchetongdunlo. Ladak 2 nong Baligaon LP School pen chenglok rong asar pen ke gaonbura atum an ta dak nangchetongdunlo. Nelitum labangso a-camp abang ke Bharatiya Janata Party Howraghat Mondol Mohila Morcha ahin pensi labangso a-camp abang ke itum parjap. Si Mohila Morcha President Anita dak chelangdunlo. Dak nelitum Howraghat Mondol atum do-an sitame chelang chetosi rat aphan nelitum laso keso kelang ahon si abang nelitum pilo. Kevangji apor sitame ahomosti tin ta non biponbompo labang ke. Ta non Howraghat along pensi chengponlo. Si nanglitum ahin pen neli choningri ingtung, laso channel amaidhom pen. Ilitum Bharat angkang along prai kuti 100 amonit atum vaccine chipi-etlo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong ke non anta vaccine kechipi abang si ke-ong lang. Prai 50% amonit atum si vaccine chipi chot lang. Lasi nanglitum channel amaidhom pen neliphan nangkerap aphan si neli choningrilo. Nanglitum laso birta abang patak mo je Arleng arong mate inglong atok kedo Karbi arat atum do-an mate inglong oso do-an atum sitame vaccine kechipidun-etji aphan si neli choningrilo. Pen sorkar labangso biji non akejoi kipi angko le kadokave atum ta en-un-et pulo ta beparji. Lasi asong do-an, dhormo kurusar do-an, rong gaonbura an, sorkari sorkaman do-an, political party sob do-an aphan sitame neli choningri ingtung. Te nanglitum Karbi arat aphan vaccine kepapipon-etji aphan nangcherap nangchetongdun aphan si neli choningrilo. Nanglitum kaiketa nangcherapdunbomlo tema. Puvoiphit sitame non ilitum asapso kechepaduk chet kenangsot lang. Lasi kadokave aphan ta neli vaccine kepapi-etji aphan along nangkacherap chetongdun aphan si neli Karbi Anglong Autonomous Council EM ahoi pen neli nangchoningri. Kardom.